Маьждигера хьабала беш болу некъ, Итум-Кхаллара хьабалийна хиллачу некъах хьакхетта вай. ХӀинца хӀара машен Дала дуьне кхоьллинчхьана дуьххьара кху новкъа Галанчожа йолчу агӀор дӀайоьдуш ю-кх. Никарара дӀа. Цхьа 3 километр хилла йолу меттиг хӀинца Пионерки бен яцара. Никарки чу дуьйна ахьа. ХӀара шор еш тӀехь болх бан безар бу. Цхьана шина дийнахь. Иштта ши-кхо меттиг ю чу биргӀанаш яккха езар йолуш. ХӀара вай яьккхина хьаялийна Пионерка ю-кх хӀинца. Ара хьаша гойтур ю вай. Оцу хила дехьа кешнаш ду. Цундела и дӀогахь хила сий а баьккхина, сий еш хьабалийнера. ХӀинца хьо хьаьжча, ахь ойлийча, хӀара цхьаъ бен кху тӀе некъ балабо вари аьлла ца яцара, алхьамдулиллахӀ, хӀара чӀогӀа дика нисбелла. Эццу гӀолахь долуш хи ду, цул тӀехьа кешнаш ду. Хьо меттиган сагатдеш вара со, Ахьмад, дера онда хиларна кху вешара. Цхьа дика и аьттуш, аьша хила йолуш. Что меттехь хӀара меттиг долчу оха онда йолуш, тхайна хетарг ца долуш, даьхкинера тхо хьалха чу дуьсучу хенахь а йолуш, бен а девлла, дӀадаханера тхо шор беш. Юха кху чуьра хьала а девлла, кхуза проезд даьллачул тӀаьхьа. Юха а дахана, дӀогара дуьйна полностью некъ шор беш хьакхаьчна тхо юха кхуза. ХӀинца Дала мукъалахь, отбойник елахьара я цхьа онда КамАЗ елахьара, баш доккха хӀума дацара кхуза дерг делахь, уьш ца хиларо, къахьегам, хан яйар, иштта алсам даьккхина кхузахь. Дала мукъалахь, хӀинца иштта цхьа некъ карийна дохку тхо, цхьа агӀо карийна. Дала мукъалахь, хӀинца шина-кхаа дийнахь хӀара кхузара проблема дӀайийр ю-кх вай. ХӀокху лаьтташ йолу экскаватор ковша тӀе. Шанто йолуш тӀе тоьӀна. ХӀокхуьнан дӀаяхаьда юха. Иштта онда ду хӀара меттиг. ХӀинца суьйре ю вайна. Дала мукъалахь, кхана шорта гӀуст хьала а биъна. Ши ялхан хилли наход йоккхур ю. ТӀаккха кхуш де а дойр ду Дала мукъалахь. ХӀинца чӀогӀа дика вариант хуьлу шолгӀанах. Цхьа боккха ши тӀулг бара тхуна, селхана дуьйна бала баьлла. АлхьамдулиллахӀ. Хьабатталуш бу, хӀинца цхьаъ хьабаьккхина, шолгӀаниг меттах баьккхина. О, хьадела иза, алхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика гӀуллакх хуьлуш ваьлла экскаватор. Цу меттигара цхьа 3 метр меттигара дӀаяьккхина дерг, иштта йогӀалнехь. 3 метр иштта чу. ТӀаккха Дала мукъалахь. Хила безачу кепара некъ хир бу кхузахь. АлхьамдулиллахӀ, Делахь ма бохкур бу. ХӀинца меттах буьйлуш бу тӀулг. Кхуза Дала мукъалахь, цкъа а ца хиллачу кепара некъ хир бу-кх дика. 2023-гӀа де ду-кх вайн тахана. Иштта техника тӀерлой, администраци хир йолччохь хьакхаьчча болх беш ю-кх. Иза Дала мукъалахь, ахьа йоллур ю-кх эстагӀа йолчу агӀор.